Фарн уӕм базурӕд, аргъуан фарн Йесо Чырысти уын ӕххуысгӕнӕг уӕд уӕ алы хъуыддаджы мидӕг дӕр. Абон куы сыстадыстӕм, алчидӕр нӕ йӕ хуыссӕнӕй куы рабадти, уӕд ӕрымысыди, Хуыцауы хӕдзармӕ сӕнхъӕл, зӕгъгӕ. Ӕмӕ чи сызӕрдӕимӕ ссыди, иунӕг Хуыцау уыны. Фӕлӕ уын зӕгъдзынӕн, Давид сызӕрдӕимӕ ссыди, сыстади уӕд, куы рабадти. Уӕд ӕй куы базыдта, что йӕ Хуыцауы хӕдзармӕ сӕнхъӕл, уӕд ӕсцин кодта йӕ зӕрдӕ, возрадовался я, зӕгъгӕ. Ӕсцин кодта мӕн йӕ Хуыцауы хӕдзармӕ сӕнхъӕл, Ӕмӕ джы хорз цыдӕр райсин, зӕгъгӕ, хорз цыдӕр ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, зӕгъгӕ. Зонут, мӕнӕн нӕлгоймаг кӕнӕ сылгоймаг свиданимӕ куы фӕтагъд кӕны, уӕд сӕмӕдӕр дзӕбӕхмӕ фенхъӕлмӕ кӕсы, зонут, йӕ уарзонимӕ сымбӕлынмӕ ӕмӕ йӕ иу ныхасӕй бӕгъӕлӕг ӕмбарут. Мӕ иу тынг син фӕкӕны, зӕгъгӕ, точно афтӕ уырнӕг дӕр хъуамӕ тынг син кӕна, Йесо Чырыстимӕ сымбӕлынмӕ. Мах стӕм иуылдӕр Йесо Чырыстийы уарзӕттӕ. Чырысти нӕ йӕхицӕн скодта чынджытӕ. Фыст афтӕ зӕгъы, что мы невесты Христа. Иуыл иумӕ та аргъуан у чындж, невеста. Ӕмӕ Йесо Чырыстийӕн йӕ фӕндондзинад хӕуиу фсымӕртӕ хотӕ, ӕмӕ хӕуысы чынджӕн, то есть махӕн, нӕ дарӕстӕ, нӕ разгӕмттӕ, афтӕ зӕгъӕм, Уой постоянно дӕр урс ӕмӕ сыгъдӕг. Куыд фыст ис фысты мидӕг фсымӕртӕ хотӕ, без пятна и порока. Абон мӕнӕ федтам ӕй, удгоймаг рахызти Хуыцауӕй хатыр курынмӕ. Фсымӕртӕ хотӕ сӕмӕ рахызти хатыр курынмӕ Хуыцауы размӕ. Неужели фсӕрмы дӕр нӕ фӕкодта, хайпат адӕм разы слӕвдӕ дзургодтой. Ӕз фыццаг хатт куы хызтӕн, фӕндыди мӕ рахизын, уӕд мӕм худинаг кости. Ӕппӕт адӕм раз куыд хъуамӕ рахизон? Куыддӕр мӕм худинаг кости, ӕрӕмдзӕ дзурготы лӕууин. Фӕлӕ мын иу зондджын ӕфсымӕр афтӕ, ды дам гӕнӕнимӕ дам дын райсом усы фадат нал у. Мӕ фӕтарстӕн растӕй зӕгъӕм, рӕсинаг зӕнхъӕ. Абон здӕхы Хуыцау алкӕмӕ дӕр. Абон у ирвӕзындзинады бон. Сомы бон дӕ бар нӕу. Завтрашний день не в твоей власти. Сегодняшний день, ты сегодня здесь. У тебя есть прекрасная возможность покаяться. У тебя есть сегодня эта возможность. Завтрашний день не в твоей власти. Мах бар нӕу сомбоны бон. Мах курӕм Хуыцауӕй ӕппынӕдзухдӕр курӕм сомбоны боны тыххӕй дӕр ӕфсымӕртӕм ходгӕ ахӕм ситуаци бахауӕм, мӕ афтӕ тынг фӕтыхсӕм, мӕхи чи зӕгъдзынӕн, афтӕ тынг фӕтыхсӕм сомбоныл. Мӕ сывӕллӕттӕ сыббохӕрдзысты, сӕ скӕнджысты, куыд ксӕрдзыстӕм, цӕмӕй фидджыстӕм нӕ налогтӕ, бирӕ цыдӕртӕ. Афтӕ тынг лӕг стыхсынӕ, мӕ йӕ абоны сорт дӕр нал фӕуайы. То есть мы, заранее загружая себя будущим днем, уже не можем жить и настоящим днем. То есть, если я думаю, что будет через 3 дня, мӕ уд мӕ зӕрриссы. Уӕд ӕм мӕ нервничать кӕнджынӕн, ӕмӕ тӕригъӕд тӕригъӕды фӕстӕ порджынӕн, ӕмӕ абоны бон дӕр нӕдӕр абоны боны сорд нӕ бӕззин, нӕдӕр 3 боны фӕстӕ цы бон рсӕуа хӕуидӕн. Уымӕн 3 боны фӕстӕ куы рсӕуа, уӕд та дын ӕндӕр проблемӕтӕ фӕзынди, ӕмӕ тоже ӕндӕр сӕлдӕр хъуыды кӕнджынӕн. Мӕ Йесо Чырысти уый тынг-тынг нӕ фӕнды. Мӕ уый тыххӕй загъта, не заботьтесь о завтрашнем дне. Ма тыхсут, сомбон суджен, зӕгъгӕ. Йӕхицӕн чисто агуырдта. Оказывается, мах тыххӕй. Уый тынг фӕнды афтӕ ӕнхъӕлут мӕ мах переживать кӕнӕм. Мӕнӕ давлени дӕр, гуырджиаг цнево, не? Нӕ давлени дӕр уӕлӕмӕ хиза, гӕпп кӕна, нӕ зӕрдӕйы рыст дӕр тынгӕй-тынгдӕр кӕна. Это никому не надо. Но однако мы это делаем. Однако мах уӕддӕр переживать кӕнӕм. Йесо Чырысти мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъы, что бынтон ӕдыхстдӕр муӕм. Фӕлӕ нӕ тыхстдзинад фыццаджыдӕр мидӕг, уый уыцы хъуыддаджы мидӕг у мӕнӕ ирвӕзындзинады тыххӕй. То есть ты в первую очередь должен думать о своем спасении, а потом уже думать за налоги и так далее, и так далее. Ищите прежде Царствие Божие, а остальное фипаютай. Вот эти все заботы Христос поставил в разряд остальное. Мӕнӕ иннӕтӕ. Сте. То есть вазыгджындӕр хъуыддӕгтӕ не сты. Чидӕр мын зӕгъы, ныхӕстӕ кӕныс, налогтӕ куы нӕ бафидай, хӕринаг куы нӕ балхӕнай, уӕд уӕд дын Хуыцау рыппарзин. Ход кой ахӕм ныхӕстӕ дӕр фехъусын зонут. Ма Хуыцау афтӕ зӕгъы мӕ лентяй зӕгъы. Хуыцау афтӕ зӕгъы мӕ кусын хъӕуы, архайын хъӕуы, цӕмӕй дын уа дӕ разы дӕр. Хуыцау дӕр рыппорджени, зонут, уымӕн йӕ бон алцыдӕр у. Уырдыгӕй дӕр рыппорджени, мӕ рыппӕрста. Израиль адӕммӕ хъуыды кӕнӕм, сӕттӕ сын зул уӕлӕрвтӕй дӕлӕмӕ ныппӕрста. Может, оттуда это слово они говорят. Уӕле адӕм дӕр рыппорджени зӕгъы. Хуыцауӕн йӕ бон алцыдӕр у. Фӕлӕ йӕхӕдӕг Хуыцау ацы зӕхх арызта, уӕд бирӕ фыдӕбон фӕкодта, афтӕ зӕгъӕм. То есть он потрудился. 6 дней он трудился, чтобы когда создавать эту землю и все, что в ней. Ӕмӕ бирӕ фӕфыдӕбон кодта мӕ институты уыдис улӕфыны бон, хуыцаубоны бон. Мӕ абоны уыцы хуыцаубоны боны мах ам стӕм, цӕмӕй Йесо Чырыстийы ногӕй та кадджын кӕнӕм смӕртӕм хотӕ. Цӕмӕн хъӕуы проповедник ацы кафедрӕйы? Цы пайда у? Чидӕр зажени, Библи ис. Байгом ӕй кӕнджынӕн, бакӕсынӕн ӕй пятая глава Матфея. Блаженны нищие духом, ибо их Царствие Небесное. Блаженны алчущие, жаждущие правды. Блаженны милостивые. Что тут непонятного? Алчыдӕр ӕмбары, все я прекрасно понимаю. Чему ма проповедник? Чидӕр может афтӕ хъуыды кӕна. Фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, проповедник, оказывается, хъӕуы, цӕмӕ хъӕуы, уый дӕр уын зӕгъдзынӕн. Кӕддӕр уыдис ахӕм момент. Евнух фӕсӕйсыди. Йӕ колесницӕйыл, афтӕ зӕгъӕм, йӕ машинӕйыл, то абон рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, йӕ машинӕйыл фӕсӕйсыди ӕмӕ касти Исайы пехуымпары чиныг. Мӕджы касти ахӕм бынат, Йесо Чырысти зынзинӕдтӕ хаста хӕви. Был заклан за нас и так далее. Ӕмӕ не мбӕрста, мӕ сыгъдӕг уд та уый зыдта, что ацы удгоймаджы тынг фӕнды мбарын, йӕ зӕрдӕ тынг дӕтты фыстӕн, фӕлӕ йӕ не мбары. Ӕмӕ Филиппы фелвӕста ӕмӕ йӕ тӕккӕ раз февӕрдта. Ӕмӕ йын бацамыдта вахсӕрӕн басудзӕг. Мӕ куы басыди вахсӕр, уӕд ӕй кӕсы ӕмӕ Исайайы чиныг. Фӕрсы Исайы чиныг, фӕлӕ зын ис ӕмбары. Мадам жисты миагын бар цасы фысты мидӕг. Мӕ та зӕгъы, кӕсын дам ӕй фӕнды, мӕ не мбарын. Зонут, проповедник, уый у ахӕм адӕймаг, кӕсы, кӕсы, шалым мардӕм рахизы, уӕдмӕ бакӕсы. Ӕмӕ амал кӕны мӕ нашы бынат просто разувын, нӕ. Фӕлӕ йӕ раиртасын. Уымӕн ӕмӕ алкӕцы дӕр бынат, Библи кӕс-фӕкӕсӕм, иу бынат нӕ мӕнгӕй баст у иннӕ бынатимӕ. Уый та баст у иннӕ бынатимӕ, уый та иннӕимӕ, иннӕимӕ. И таким образом получается сеть, то есть взаимосвязанная сеть. Сеть куыд у иронау? Хыз, хыз живое, уый та савӕр хыз уый зонут. Мӕнӕ апостол Петр кӕсаг куы ахста, уӕд хызӕй архайдтой. Мӕ йын Йесо куыд загъта, уый хъуыды кӕнут? Мӕнӕ, дам, дӕ хыз райс, мӕ, дам, дӕлӕ уым баппар. Йӕ дӕ хыз, дам, райс, мӕ, дам, дӕлӕ уым баппар. Ӕз, дам, ӕй зонын. Ма ай бӕргӕ зонӕм ӕй. Нӕ ӕхсӕв фӕфыдӕбон кодтой, мӕ ерын усы куыст чи кӕны, сӕргӕсӕрӕн бон. Уый ӕз зонын. Нӕ ӕхсӕв куы фӕфыдӕбон кӕны, уӕд ӕй куы дӕр куы баппар, ӕз ницы сорджын. Фӕлӕ йӕ Хуыцау зоны, кӕсаг кӕм сӕры, чи ӕрвиты, кӕдӕм ӕрвиты, алцыдӕр зоны Хуыцау. Мӕ йын загътон, дӕ хыз райс, мӕ баппар. Цӕмӕ гӕсгӕ загътон, хыз. Хыз цы уый зонут? Уый у Хуыцауы ныхас, фсымӕртӕ мӕ хотӕ. Мӕ абон стӕм мах иуылдӕр рибактӕ. Мах хъуамӕ нӕ хыз, то есть нӕ Хуыцауы ныхас, кӕсыны Хуыцау дӕтты Йесо Чырысти, уый хъуамӕ порӕм адӕммӕ. Цӕмӕй уыцы хыз фылдӕр адӕм ӕрсахса, ӕрбакӕна. Уды знаг мӕнӕ куыд ӕппары наркоманты сӕрты, то есть наркомания, алкоголизм, блуд и так далее, и так далее, спида и дӕмӕ нӕ нымайджын тынг бирӕ сты. Уыдон сты иуылдӕр сеть, это все сети. Ломай апостол Павел куы то есть поймал эту дочь Авраамову в сети дьявольские. Это все сети. Точно афтӕ Йесо Чырысти дӕр архайы фсымӕртӕ хотӕ. Махӕн дӕр ис хыз. Фӕлӕ разница в чем? Уды знагӕн йӕ хыз у сафынмӕ. Фесафынмӕ зындоны. Фӕлӕ Йесо Чырысти хыз та Хуыцауы ныхас, уый та у фервӕзын кӕнынмӕ. Вот в чем огромная разница. Фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ Хаушы хыз, кӕсы хойны Хуыцауы ныхас. Кӕсы тыххӕй фыст, что это меч обоюдоострый, который проникает до составов и мозгов, и потом в конечном итоге судит намерения сердечные, а витых хайфасти в смертном шаме моха пора. Ничи нам рабошевжи, норда моргом, в смертном года мох на хадак куноша, ма куназагам. Уиф чждар хо ма, ол камадар на хо, قوم мох оша боны мидаг, нахшен قوم планы мидаг, сыварам, кусым машалам, орхой машалам искудам, охр канам, неважно. Планы мидаг, قوم боны мидаг, нахак сыварам, нахишен. Его демоган, обунас قوم хотя бы, ю дуартан хозагун через титхай. Овца планку сыварам, на нахишен. Борнатва, орхон шхузар ройгосужин дуартамайма. Борнатва, умама тэнг бира и фаллод одам, ирен. Реально фаллод статаригадой. Они вот реально уставшие. До сих пор эти слова актуальны. Какие слова? Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные. Кад Йесо Чырысти обоны госу, кад рой госи. Вот ма обо ногай дар загушина хаста. Аршаут мамма ваззавар хашита ама фадабум ганджита. Смерть ама обон журина гуттан бинтундер даршайдер тхей. Бинтундер даршайдер тхей. Фала хшол сардай сверто именно менош момент. Журума момент обон тигна фокан и мохаб. Зёфта бомберсту. Нахыз не парам пендер. Касог наохсам. Йесо Чырысти гуд бофажахста Петран. Боппор дахыз загеменом. Офта мох на кана. Мох на ахсафа. Фда бон куттон Петр хузан. Ама наужи нолворн Чырыстиник фазага. Маном дахыз боппор. Мана дир заган. Мана йирнде боппор. Ме уши момент, кана тромвой, кана иску кваем, кана кустамиде. Одна сыгда гуд назарда фажур. Мана шуд гуй моган зах шон хос. Мана йиртакка. ما то бомборжин, юма канджени, нама канджени, миллион отговорок и так далее, и так далее. Оказывается, вот в чем секрет того, что мы такие угрюмые ходим и печальные. Йесо Чырысти офта зохто. Шамай ума мохан ротченис шинжинот. Анакарон шинжинот. Радость, говорит, я вам дам мир совершенный. Апостол Павел зохтохам нахаста. Я вам говорю, радуйтесь. И еще раз говорю, радуйтесь. О какой радости говорил апостол Павел? Смертная охота. Шайн синжинода кой кот тайзурут. Мохастам юлдер таригачинте. Стопроцентный таригачинте. Стам мохивулдер. Фалана Йесо Чырысти сыгда кутто. Мена одонысты юлдер. Хаушина сон смертная охота. Йесо Чырысти сыгда кут. Мена нзагы ошеут. Ама вахадак шештутирем. Кот сыгдагыстут. Офта искамен рожурут маудундар сыгдагуймер бошеут. Ерен мохав заристы коммуником одемен. Фаласа хоржино дитеме, нишомунем. Наоборот, шамай этот наркоман та жабах кануй, пьяница та жабах кануй, бинон та фастама ю кануй, хатенжино моло, обун олром медер кохесой. Семьи распадаются. Спид направо каждый 14-й, не 14-й, каждый 25-й, по-моему, автокаторы в России болеет спидом. Ирыстуны дар тынг бирасты смертем гот, ама сам худинок кесе. Ума ома, даже комеле, вот даже комеле, вот тере яхивете бомбахсич, ми хазаганжен даристениз. На самом деле то спидеричу. Мене наркоман кот худиногу ди раздер, ме ердар худиногу. Ме бира родственника годем бахстой. Ума мене наркоман как-то ума, ме сразу одни родственники ме отрекались от него сразу. То есть прокаженный тас может. Мене не сочрсти там моха нафтафажахста, что удон стесав. Мы именно хаудун тхер боштенез. Мох катардыстам точно охам сафт. Может наркоман дар навдыстам, может охам хаток дар навдыстам, ама пьяница дар навдыстам. Фалан на татын бира бонсти мохандар. Борна то тынг бираным бонсти. Ламбнак одемор яхи таригата унем не. Он не хочет себя разоблачать. Он думает, что он вот лучше, чем другой. Мидаге ватчаган одам я таригатчен скундофта. Хотя изначально офта навди одам маева. Бузныг хушон смертамагота кайршиди валарвун подчоход нан кайротта мана шиппарама шиппарам смерта махута уджинис барагбун я ном хойны вознесение мама зардал шамаллавди вознесение Йесо Чырысти валафтан кушиди вот шибо фажахсто вот зохт охам нахаста смертамахута. Идите и научите народы. А может, афтӕ загъта, сидите в церкви, они сами придут, и вы их тогда научите. Нӕ, афтӕ нӕ загъта ӕфсымӕртӕ. Идите и научите народы. То есть, кӕд дын Хуыцау радта абон куыст, уыцы куысты мидӕг Хуыцауы ныхас дзур, по возможности. Кӕд дын загъта, радта ахуыр, институты, скъолайы, кӕмфӕнды ма, ненавязчиво, по возможности жур уым дӕр. Уымӕн ӕмӕ абон тынг бирӕ динтӕимӕ, которые навязывают, реально адӕймаджы скъуыммӕ кӕнынц, ме уынгӕджы фӕкӕнынц. Фӕлӕ Йесо Чырысти адӕймаджы уарзгӕ кӕй кӕны ӕмӕ йӕ туг кӕй радта, йӕ фыдӕбӕттӕ, уый тыххӕй абон тынг гыццыл дзурынц. Например, бирӕ динты мидӕг Чырыстийы кой дӕр вообще дӕр нӕ кӕнынц. Хотя сӕхи хонынц чырыстон дин, христиане. Фӕлӕ куыддӕр ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, куыддӕр мах уырнджытӕ байдайӕм журын, что Йесо Чырысти дӕу тынг уарзы, именно уарзондзинады тыххӕй. Дӕу тынг уарзы, ӕмӕ цӕмӕй ды ма фесӕфай, уый тыххӕй йӕ туг ныккалдта, цӕмӕй лично дӕу ды ирвӕзт ӕрцӕуай. Афтиддӕр, афтиддӕр уыцы ныхӕстӕ, бирӕ ныхӕстӕ не сты, афтиддӕр хӕудон куы фӕзӕгъӕм, уӕд ӕй бамбардзыстӕм, судгоймаг у, гъай. Мы сразу же поймем, какую позицию он примет. Хуыцауы ныхас, мӕ ӕртыккаг куы дзырдтам смертӕм хуыда, он острее меча обоюдоострого. Мах Йесо Чырыстийы тыххӕй куы зӕгъӕм дыууӕртӕ ныхас искӕмӕн, уӕд ӕй бамбардзыстӕм, судгоймаг у, гъай, кӕнӕ йӕ райсини ныхас смертӕм хуыда, кӕнӕ та иуварс асӕвджинис. Третьего не дано, нейтральной позиции же. Он или примет слово, или уйдет. Но в чем этот? Наша работа опять-таки, на куысты мидӕг. Мах хъуамӕ нӕ хӕдзы ппарӕм смертӕн. Уыцы хӕдз у Хуыцауы ныхас. Йесо Чырысти нӕ радта, ме хъуамӕ ппарӕм. Зонут, иу зондджын духовный священникӕн уыдис ученик. Ӕмӕ йын уыцы ученик афтӕ загъта иу хатт. Библи дӕм куы фӕкӕсын, Хуыцауы ныхас, уӕд дӕм мӕ зӕрдӕ байзог вӕййы шинжинадӕй ӕмӕ сардӕй, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дӕм ӕй куыддӕр Библийы вӕрц ныуазынмӕ дӕм ассӕуын, афтӕ дӕм мӕ зӕрдӕ ныттар вӕййы ӕмӕ нытталынг вӕййы. Ма йӕ ахъуыды кодта, бирӕ нӕ, фӕлӕ иу гыццыл ахъуыды кодта, мӕ йын афтӕ загъта, фӕсномыг ныхасы. Ды, дам, дӕ куыд изоныс? Ердам, мӕнӕ, дам, адӕймаг фӕсӕвы факелимӕ нӕ хъӕды, тар хъӕды. Факелимӕ фӕсӕвы, мӕ, дам, ды йӕ фӕдыл. Мӕ, дам, сте усадгоймаг виппайд фӕзылди кӕдӕмдӕр. Мӕ, дам, доззодтӕ талынджы. Мӕ сте журы. То есть, Библи кӕй кӕсыс ӕмӕ дӕ зӕрдӕ кӕй ройы, дӕ зӕрдӕ шинжинодӕй зог кӕй кӕны, уый хорз у. Фӕлӕ дам сохыр у, цӕмӕй дам дӕхӕдӕг рухс кӕной. То есть научись и возьми этот факел сам, возьми, не за кем-то иди, а сам этот факел возьми, уж рухс. Цӕмӕй дӕ искӕй фӕдыл ма сӕуын хъӕуы. Уымӕн мӕ Хуыцау махӕн ахӕм зонд, махӕн ӕнтыстдзинад дӕтты, цӕмӕй нӕ алчидӕр фыст раст ӕмбара ӕмӕ хӕс кӕнын амал кӕна смерть ӕмӕ хотӕ. Смерть ӕмӕ хотӕ Йесо Чырысти крестыл загъта ахӕм ныхӕстӕ. Прости им, ибо они не знают, что делают. Иу хатт ма зӕгъӕм, ӕрдӕбон удгоймаг рахызти, мӕ иу Хуыцауӕй куырдта, куыд изонут. Хуыцау бахатыр мын кӕ мӕ тӕригъӕдтӕ, уымӕн ӕз тӕригъӕдджын дӕн дӕ разы. Зонут, мӕ Йесо Чырысти та загъта ахӕм ныхӕстӕ, бахатыр сын кӕ. Уый тыххӕй загъта ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ ахӕм ныхӕстӕ, ӕмӕ Чырыстийы мидӕг тӕригъӕд вообще дӕр нӕ уыди. Он был безгрешен. Фӕлӕ куыд уарзаг ныййарӕг, афтӕ йӕ бахъуыди мах тыххӕй, ӕмӕ мах бӕсты хатыр ракурын. Кӕд мах тыххӕй хатыр ракуырдта, в чем проблема? Дарддӕр сӕрӕм куыд нӕ фӕнды, афтӕ. Апостол Павел зоны. Нӕй. Фӕлӕ нын уый минысан равдыста смертӕмӕ уыд, что ӕз куыд сардтӕн, ӕмӕ зӕрдӕ хастон Хуыцаумӕ, афтӕ сымах дӕр хӕссут. Йесо Чырысти нӕ смертӕмӕ Принцип такой. Спасли тебя, спасай других. Хауи Хуыцауы ныхасы хыз принцип. Дӕу фервӕзын кодтой, ды дӕр ирвӕзын кӕ. Кадат Йесо Чырыстийӕн смертӕмӕ хотӕ йӕ диссаджы ныхасы тыххӕй, кӕй нын дӕтты фадат, ногӕй та ӕмӕ та ногӕй йӕ зынаргъ ныхӕстӕ хъусын. Кад Фыдӕн, Фырт ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн. Аминь.